DJM TV. Hello, my people. Una well done. We don come with our ogbonge information. This one na real breaking news. We just dey get information say for Benin City now, everybody don change to PDP. Sake of say dem say Obaseki na the correct man. Sake of say Obaseki na him be the project. Dem say Obaseki, nothing wey he never do. He don create job, he don create everything, he don tie all the roads where be say nobody, no car, no vehicle dey fit dey enter before. Dem say he don make am motorable for everybody. Say dem come say anywhere wey Obaseki go, na dem go. If na party A, dem follow am go. If na party D, dem follow am go. Sake of say Adams Oshiomhole come do wuruwuru for the primaries wey dem wan do. This wey dem wan do for the primary for APC, dem say as long as you no carry Obaseki come out, say na Obaseki dem go follow. Say dem no go follow Ize-Iyamu. So this afternoon, information dey reach us say Benin people, dem say e must gba, that 8 years must complete. Say Oshiomhole do 8 years, say this Obaseki must do 8 years. Say no, the time wey dem take enjoy government na the time of Ogbemudia. Say na the spirit of Ogbemudia na im dey inside Obaseki. Now, Obaseki and the deputy, dem don give dem waiver by PDP National Working Committee, say dem fit contest freely, and if dem win, glory be to God. But now, Benin people say dem dey vex, say the wuruwuru wey Oshiomhole do, e no dey right, because Oshiomhole still dey suspended. Say the wuruwuru wey e do, e no right. Now, Benin people don dey burn broom, and we get the video wey we wan show una now. The Benin people don dey burn broom and say PDP power to the people, meaning na dem get the right to vote in person wey be say e go govern them. Na dem get the right to say na this one we want, and dem go really come to sit down for one person wey dem dey call godfatherism to just sit down for one corner wey dey collect the pocket, dey embezzle Benin people money. Dem say no. Dem say Benin people, dem don wise. And e get many music wey dey go on. You can see wetin dey happen now. Dem dey burn everywhere. Dem dey burn all the brooms. The brooms wey dem collect 12 years ago, dem don dey burn am now. Sake of say the man, dem say the man dey work well well. Make una watch the video. Bye bye to APC. Bye bye to APC. Bye bye to Yeye Tema. Bye bye to Yeye Tema. Bye bye to APC. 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 Drop your broom! Drop your broom! Drop your broom! Anymore. Drop your broom! We are no more inclined to APC. We are no more inclined to APC again in this state. Abba. The team, the team. that made more sense. If there's anybody that they will try that. Bye bye to APC. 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 Man, yeah, fire, you won't kill me. I be woman. Yes, I'm sure you all can see what is happening here. You can see market women, you can see bus drivers. They are all gathered here to burn all the brooms in Edo State. The broom Oshiomhole gave to us. Oshiomhole, go with your broom. We don't want your broom anymore. They are looking for umbrella now. You can see they are buying broom to burn. You can see youth, you can see children on the road. And I saw it pass up my front. APC is dead in Edo State. APC is dead in Edo State. APC is dead. Oshiomhole has killed APC at the national level. Oshiomhole has killed APC in Edo State. And Oshiomhole is about to kill APC in Ondo State. Welcome to PDP. Welcome to PDP. Power to the people. Welcome to PDP. I'm about to burn my broom. Bye-bye to APC. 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 Bye-bye to Oshiomhole. Bye-bye to Oshiomhole. They are still buying broom. They are still buying broom. Our people are still buying broom. They are still buying broom. Please, if you are watching us live on Facebook, share this broadcast. If you are watching us live on Facebook, share this broadcast. APC is dead in Edo State. APC is dead in Nigeria. APC is going to die in Ondo State. Oshiomhole has killed APC in Nigeria. Oshiomhole has killed APC in Edo State. Share this broadcast. Share this broadcast. Send it to your friends. Share this broadcast. Oshiomhole is a goat, yo. A goat, yo. Oshiomhole is a goat, yo. A goat, yo. How determined the Edo youth be for this burning of gold? They say they don tire for APC. Say Adams Oshiomhole don spoil the party. They say they need good governance. They need good development. They want the road to be tarred. They want light in the city. Say the job wey this man don create dey a lot. Say they no wan go back to darkness again. That's why they say that they riot. They say they no go gree say Governor Obaseki, the current governor of Edo State, say he go remain for that position. Say he go go for another 4 years, make e 8 years. That is why they dey reject the broom. They dey reject brooms today. Say no way. Say they no go go back to Egypt again. You can see from the video say that they burn the brooms. Before, 12 years ago, they accepted the broom because Oshiomhole come with clean heart. But now, confusion don enter the city. Confusion don set everywhere. And all of them don say no, they no go gree. Both children, all of them don come out say no way. Say PDP na im go take over the city under the leadership of Governor Obaseki and Philip Shaibu, the current deputy governor of Edo State. And other people come dey talk say Lagos no be Edo. And as you dey see now for the video, Lagos no really be Edo, because Edo people dey very determined to make sure change come to that state and development come as well. And we come also dey hear say this current governor, e no dey hold pensioners. Pensioners dey dey happy. The teachers say dey happy. Say before the end of the month, they dey get alert every time. They no dey cry say food no dey to eat again because no government dey hold them again. Say before Obaseki enter, they dey hold them 10 months, 1 year, 2 years. Say dem dey pay them. They say since Obaseki enter, they dey pay them every time, every month, and they dey very happy for this new development. And some of them come talk say some of the people wey be say they don send us messages, they say na happiness na dem want for the state. They no want fight. They no want quarrel. Make things just dey go well. Make government dey tar the road. Make government still dey try still dey give them job as well. Say they no go go back again to Egypt. Na development they say they want and progress of the state. Na the youth stand for. And you can also see say all the youth wey be say they dey hold broom before for APC, they now don burn all the brooms. Say no, na umbrella. So if rain dey fall, say na umbrella na im they want. Na im they will use take cover themselves. Make rain no beat them. You see the fire, e dey burn, the flame dey burn. With this thing wey dey happen for Edo State today, that means change go come so that any other government wey go enter in the future, they go know say Benin people don dey use them dey play. When they say no, their no is no. And when they say yes, their yes is yes. Why are they burning APC? Why are they burning APC? Why are they burning APC? And some other comment wey we see for our inbox, some people say if they no do like this, government go dey use them dey play. They go dey think say they be mumu. They go think say they dey useless, say they no get sense. They say how person wey no get certificate go come dey operate, wan come dey oppress them for the state. Say they don already say no to God for that reason. 12 years ago. Wey be say na now dem wan come create another godfather. My people, una well done o. DJM TV.